Ondoa hiyo roho ya utimumu iliyotumwa kwako. Ukifanya mabaya unachukia, umefanya bila kujua, hiyo ni roho ya utimumu. Anza kuondoa, anza kukemea, anza kusambaratisha hiyo roho ya utimumu katika maishani yako. Anza kuondoa, anza kukemea, anza kusambaratisha hiyo roho ya utimumu katika maishani mwako. Iondoke, anza kukemea, anza kusambaratisha roho ya utimumu katika kanisa, roho ya utimumu katika roho zetu, roho ya utimumu katika maishani yako, katika roho yako, katika uhai wako. Hiyo roho ya utimumu anza kuondoa, anza kuondoa, anza kukemea, kemea kabisa, sambaratisha, sambaratisha roho ya utimumu katika maisha yako, katika watoto yako. Ondoa hiyo roho ya utimumu. Hiyo ni roho ya utimumu ilitumwa na mwingine, ikatumwa na mapepo, inakukalia. Roho yoyote iliyopandwa katika maisha yako, pando lolote, roho mbaya, magonjwa, vijana walipanda, wakapanda umasikini, wakapanda shida, wakapanda rejection. Mungu akuondolee hiyo, ni rejection. Mungu akuondolee rejection, iondoke. Na roho yote iliyopandwa, roho ya utimumu, roho ambaye inakuja kukuletea utimumu, unaharibu pesa zako, unaharibu mali yako, unaharibu ndoa yako, unaharibu kile chema kizuri. Sauli ya roho ya utimumu ambaye umekuwa na roho ya utimumu ya uchawi, uchawi wa utimumu, unaroga na mdomo, unaongea katika vitu vya watu vinaanza kukauka. Mahindi ya watu ukiongea inakauka, pesa za watu ukiongea wanakosa kupata pesa. Hiyo ni roho ya utimumu, iondoke kabisa, iondoke kabisa. Roho riba ikatabadilika, uchawi wa utimumu anza kukemea, anza kusambaratisha, sambaratisha, sambaratisha. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Kemea hiyo roho, roho ya majini, roho ya mapepo, roho ya utimumu. Tunaondoa na tunakemea na tunasambaratisha utimumu wowote, tunaondoa, tunakemea katika nduku hiyo utimumu, tunaondoa, tunaondoa kabisa roho ya utimumu ya uchawi, kuroga bila kujua, kuroga bila kujua. Roho ya utimumu hiyo anza kuondoa, anza kukemea, tunakemea, tunasambaratisha, tunavunja, tunaondoa katika jina lako Yesu Kristo. Roho ya utimumu, chochote kile walikuweka katika confusion, kurudisha nyuma, tunakataa. Hiyo ni roho ya kurudisha watu nyuma, tunakataa na tunasambaratisha na tunavunja. Hatutarudi katika mashule, tunakataa, tutaendelea mbele. Walioshika roho yako wakarudisha nyuma, tunakataa hiyo roho, tunatoa katika nyuma, tunaiweka mbele. Utaendelea katika jina lako Yesu Kristo. Pando lolote waliopandwa, roho zao zikachukuliwa, maroho ikapandwa katika miili yao, katika roho zao, kile walipanda tunang'oa, anza kung'oa. Pando lolote ambaye sio nzuri, anza kung'oka, anza kung'oka, anza kung'oa. Hiyo ni roho ya utimumu, roho ya kusahau, roho ya kuelekezwa na njia ambaye haifai. Hiyo tunaondoa, tunakemea, tunasambaratisha. Hiyo ni roho ambayo waliopandwa, ing'oke kabisa, ing'oke kabisa, ing'oke kabisa, ing'oke kabisa, ng'oa kabisa roho ya utimumu. Hiyo ni roho ya utimumu, utimumu, uchawi wa utimumu. Unawekwa roho, unawekwa giza katika akili yako. Hiyo roho tunaondoa, roho kabisa, roho kabisa na moto, roho kabisa na moto, roho kabisa na moto. Hiyo roho ya utimumu na tunaondoa uchawi ya utimumu, uchawi ya kuroga, ya chawi ya kuroga bila kujua kama ni uchawi. Uliwekwa roho, ing'oke. Ng'oa hiyo roho sasa, ng'oa hiyo roho, ng'oa kabisa, ng'oa kabisa, ng'oa kabisa mahali imepandwa yote. Hata kama imepandwa, yule amepandwa, hiyo roho yote ilipandwa, ikapandwa katika roho zetu, ikapandwa katika watoto, ikapandwa katika watu wazima. Hiyo roho anza kukemea, kemea kabisa, kemea kabisa, kemea kabisa, kemea kabisa, sambaratisha, sambaratisha roho ya utimumu ya uchawi, utimumu ya uchawi. Hiyo tunaondoa. Unaongea kitu kinatendeka, kumbe ni wewe uliwekwa roho mbaya. Hiyo pando lolote la uchawi ya utimumu ianze kuondoka, ianze kuondoka. Tunakemea, omba kabisa, omba kabisa, omba kabisa, omba kabisa. Uchawi ya
ya utimumu tunakemea, tunasambaratisha, tunavunja, tunaondoa, ondoa kabisa hiyo roho ya utimumu ya uchawi katika maisha yetu, katika maisha yetu, katika maisha ya watu. Anza kukemea, anza kukemea, anza kukemea, anza kukemea, anza kukemea, kemea kabisa, sambaratisha, sambaratisha hiyo roho uchawi ya utimumu. Walipanda katika kanisa, wakapanda katika nyumba zetu, wakapanda katika mabasta, wakapanda katika mabandireti, wakapanda katika maposo, wakapanda hiyo roho ya utimumu. Tunaondoa, tunakemea, tunasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Anza kuondoa roho ya utimumu, roho ya utimumu, uchawi ya utimumu tunaondoa, tunakemea, anza kukemea, anza kukemea, kemea, ambia Mungu akuondolee hiyo roho ya uchawi ya utimumu. Unakuwa mchawi kupitia mdomo, kupitia mahali unekaa, kunaanza kuharibika, kunaanza kuharibika. Roho ya uharibu uliotumiwa, unatembea naye, walikupanda, anza kung'oa, ng'oa kabisa sasa, ng'oa kabisa. Pando lolote Shetani alipanda, akapanda katika mwili wako, akapanda katika roho yako, akapanda katika uhai wako, akapanda katika mahali alipanda, anza kung'oa, ng'oa kabisa, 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 ng'oa kabisa. Chochote kile kilipandwa katika maisha yako ambaye Baba wetu wa mbinguni hakupanda, anza kung'oa, ng'oa kabisa, sambaratisha, vunja kabisa, haribu kabisa, haribu kila roho ya uchawi, kila roho ya uganga waliopanda kwako, wakapanda roho ya uchawi ya kuroga watu bila kujua. Unabeba mavitu ambao ulibebeshwa na wazazi, ukabebeshwa na wazazi, ukabebeshwa na waganga. Laana zote, foundational contamination, hata kama roho ya utimumu ni ya kwenu nyumbani, hiyo ni maroho ya utimumu, hiyo ni utimumu. Tunakataa roho ya utimumu ya uchawi, kila aina ya utimumu katika maisha yetu, katika roho zetu, tunakemea, tunakemea. Watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, wapata kuondolewa utimumu, utimumu wa maombi, utimumu wa kupata pesa, utimumu wa kila kitu, utimumu wa kuleta pesa uondoke, alafu pesa sionekane katika maisha ya watu, utimumu wa kufungwa bila kuomba, tunakemea. Spirit of the blindness, tunakemea hiyo blindness yoyote katika roho za watu, tunaondoa. Mwangaza wa Yesu Kristo upande kutumulikia, Mungu ukakuwa pamoja na wacha neno lako ikakuwe taa ya miguu yetu, ikakuwe taa mahali tunakanyaga, vile tunapitilia, iwe wewe ndio taa. Tumulete my Baba, tumulete my Baba, ambia Mungu akumuletie, akuondolee hiyo chinda, iondoke, hao maroho iondoke, hiyo maroho kemea kabisa, sambaratisha, sambaratisha, tingiza mauchawi ya utimumu, machawi ya utimumu uliowekewa, ikawekwa kwa akili yako, ikawekwa katika nyumba yako, ikawekwa katika watoto yako, ikawekwa katika kazi yako, ikawekwa katika kanisa. Tunakataa, tunakataa, tunakataa maroho iliingia katika unabii ya watu, ikafunga, funguliwa, unabii ufunguliwe, unabii ufunguliwe, kila kitu kifunguliwe, kila roho ambayo ilituma kuja kufunga watu, tunakemea hiyo roho, tunakemea hiyo roho, tunakemea. Toa utimumu, toa utimumu, roho ya utimumu tunaondoa, kemea kabisa. Tunachosea roho ya Mungu ipate kuingia na kusambaratisha maroho ya utimumu katika maisha yetu. Anza kuondoa, anza kukemea, anza kusambaratisha hiyo maroho ya utimumu. Take it away, take it away from us, take it away from us. Tunakanyanga, tunakemea, tunachoma, choma kabisa, choma kabisa hiyo roho ya uchawi ya utimumu, choma kabisa katika boma ya kwenu, katika mwili wako, katika roho yako, katika uhai wako, katika kanisa, katika kila mahali, katika watoto yako. Roho ya utimumu ambaye ni uchawi, uchawi ya utimumu ya kukuingiza katika giza, anza kuondoa, fungua kabisa, mbali asiondoke, ondoa mbali ya, ondoa mbali ya vizuizi vile vinaleta shida katika roho za watu, katika roho za watu, viondoke vizuizi, viondoke kamba, siondoke nyororo
zikatike, kamba zikatike, roho ya utimumu iondoke, na uchawi ya utimumu ondoa kabisa, ondoa kabisa katika miili yetu, katika roho zetu. Tunataka unabii safi, tunakemea roho zinakalia unabii ya watu ya utimumu iondoke, ondoa. Holy Spirit fire, Holy Spirit fire, Holy Spirit fire, Holy Spirit fire, moto ndio hiyo, Holy Spirit fire, angels of the Lord operation, angels of the Lord operation ya malaika wa Bwana, operation ya malaika wa Bwana, waanze kuua maroho, haso angel, huyo ni malaika wa kibo, wa kuua maroho mbaya, ili ambayo ilitumiwa watu, uchawi wa utimumu na magonjwa waliotumiwa, ianze kukuvia mbali, haso angel, hiyo ni roho ya utambuzi, inakuja ya kutambua mahali mambaya iko, anda kuondoa, kemea kabisa, sambaratisha, omba wewe, omba kabisa, itekebatikeka, roho ya utimumu ndio hiyo, ondoa kabisa, kemea kabisa, sambaratisha, vunja moto, ruma moto, ichomeke, vifunga vikatike, kamba zikatike, ile jina lake utimumu, kamba zikatike, zambaraka za watu, vijejia ya watu, vile Mungu aliumba, ibaki hivyo, mwa kabisa, kile kilipandwa katika watu, wakapanda utimumu, mwa kabisa, hiyo roho ya utimumu, ilipandwa kwa watu, choma kabisa, moto ndio hiyo, choma, zambaratisha, moto ndio hiyo, upepo wa kisurisuri, choma naye, upepo wa kisurisuri, kwa moto, choma hiyo roho naye, ondoa kabisa, kemea kabisa, zambaratisha, by fire and by force of God, anza kabisa, kemea kabisa, enda katika anga, hata kama walifungia katika Jupiter, choma kabisa, vunja kabisa, choma majini, choma mapepo katika Jupiter, katika Uranus, katika Pluto, katika Pluto, katika Neptune, katika Uranus, katika Saturn, katika Mercury, katika Venus, katika Mars, choma kabisa, hiyo maroho ya utimumu, choma kabisa, katika Saturn, hiyo roho ya utimumu inakuja kukalia watu, uchawi wa utimumu unatoka kuzimu, choma moto, kuzimu kuchomeke, na roho zao inakuwa kwetu, ichomeke, iondoke, irudi mahali ilikotoka, choma moto, hata kama inatoka kuzimu, choma kuzimu kuchomeke, kuachilia baraka zetu, uondoke katika miili yetu, hiyo roho ya utimumu tunakemea, roho ya utimumu tunakemea, tunatambaratisha katika jina lako wetu Kristo, anda kuondoka wewe roho ya utimumu katika kijana, tunakuondoa katika mtoto, tunakuondoa, tunaingia katika madhabahu ya angani, hata kama inatoka kwa mwezi tunaisambaratisha, hata kama inatoka kwa jua isambaratishe, hata kama inatoka katika sayari isambaratishe, hata kama inatoka katika Mercury tunasambaratisha, ile inatoka katika Venus tunasambaratisha, ile inatoka katika ardhi isambaratishe, ile inatoka katika maji isambaratishe, ile inatoka katika Jupiter isambaratishe, ile inatoka katika Saturn isambaratisha. Hapa kuna kaa, huko kuna kaa, Queen of Heaven, hata kama inatoka kuzimu, hata kama inatoka katika Neptune sambaratisha, hata kama inatoka katika Uranus sambaratisha, hata kama inatoka katika Pluto, vunja kabisa, sambaratisha kabisa, komesha kabisa hiyo roho, komesha, mara ya kwanza ianze kukoma, mara ya pili ianze kukoma, mara ya tatu tunaikomesha zote, mara ya nne hiyo roho ya utimumu tunaisoma, mara ya tano tunaiondoa, mara ya sita tunaisoma, mara ya saba ianze kuhangaika ikiondoka, vunja kabisa, kemea, sambaratisha hiyo roho, sambaratisha kabisa, sambaratisha kama inatoka wapi, hata
hata kama inatoka Jupiter, hata kama inatoka kwa Saturn, choma kabisa. Hata kama inatoka kuzimu, hata kama inatoka katika Mercury, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka. Ile inatoka katika Mercury, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka. Choma kabisa hiyo.